¿Qué tal, señores? Les saluda Vlogs desde su casa. Miren, así está Los Ángeles, California ahorita con esta cuestión de la lluvia que trae pues el huracán. Así que ha estado lloviendo, pero no tan fuerte. No sabemos si esto apenas comienza o qué, pero pues ahí estamos preparados. Miren, gentes, estamos preparados un poco, digamos, a ver qué pasa. Primero Dios, que no vaya a ser más intenso esto. Bendiciones para todos.